Demat, daoust-hag-eñ e vo kavet un deiz bennak ur maout pem troad dezhañ war un exoplaneden, ken dalc'hom da glask. Gant un diouentenn on eus gwelet er videoioù all eo bet detektet an darn vrasañ ez an exoplanedennoù. Met doare eo all den ober zo. Irio emañ o vont da welout an eo met ber a ber. An daou zo ar penna da detekti an exoplanedennoù on eus gwelet, gant an efed Doppler a dre an tremenioù. Evit detekti an eo dre an tremenioù e rankom bezañ er plen trei, modal ne c'hellket ar planedennoù tremen etre o stereden ani. Un tamm disheñvel eo gant an efed Doppler. Ne ket ret bezañ rig er plen trei, met seul doster outan e vezan, seul grinfor e vez an efed Doppler. Met pas sellan ouz ur sistem exoplanedel eus an ner etre skrabigou evel just, da lavar oude pa vez ar plen trei a skouer gant an ael ar sellout, pe dost, ne dremen ket ar planedennoù etre o stereden ani. Neuze neus ket adremen. Adremen neus ket kalz a disradial, neus ket kalz a efed Doppler ken ebet. Neuze eo ret kavout un doare all da detekti an exoplanedennoù. An astronometriez eo skour an astronomiez a ravardro muzulia plas, pelder, a tiz ar stered hag ar orfo kosmegal. Gwelet an eus un dra a bouez, pa vez ur stereden hag ur blaneden e tron en-dro d'ur poent boutin ar greizenn c'haviter. Neuze, ma teskrev ur stereden un ellipsen e talvez e deus ur blaneden. Divar ar muzulioù e c'hell ar kaout muioc'h a ditourou. Mas ar blaneden a paderez ez roiadur en-dro d'ar stereden. Met skolioù zo, resis kenañ e rank bezañ ar muzulioù, e pad pell. Fivadennoù ar stered ar el bezañ levezonet gant stered all. Hag ar skeudennoù trubuliet gant straful atmosferek gant douar. Neuze, evit poent, ne ket un enten ken efedus hag ar all. Un tamm iskis e c'hell ar kavout ar ger mikroferenn amañ, rak ferennoù a ven gant ar stered int memestra. Petra eo ar vikroferenn ravitadurel. Ur ferrenn ravitadurel, bihan eget ar real. Un nom ket avansetor gant se. Ma, ret eo komz un tammig eus ar relativelez hollek. Distumet eo an ego ramzer gant mas ar orfo kosmek ha da heul dienchet ar goulou. Hag a vechou e c'hell ar gwelout skeudenn korfo a zo adre ur orf pouner kenan, ur vodenn galaxioù da skouer. Aliez e vez distumet ar skeudennoù, a pez a welon a den d'ur walen pe d'un darn eus ur walen. C'hoarvezout a ra ivez e welon diouwech pe muioc'h a vech c'hoaz ar memes objet. Gant ur stereden ne ket kre a valc'h an efed gravitadurel evit stummañ ar seurt skeudennoù. Padal e c'hell er muzulia ur c'hesk ur sked ar stereden pa dremen ur blaneden a dren deiz. Met evit detekti ar seurt efed e rank ar bezañ an douar, ar stereden hag ar blaneden steudenn mat kenan. Pez ne c'hoarvez ket aliez, ha pa c'hoarvez ne bad ket pell, hag aliez ne c'hoarvez nemet eurvech. Diez eo dielfennañ an titouroù da stumet, met gelout ar skantourien priz mas ar blaneden hag e felder diouz e stereden. Perzioù mat zo memestra, gelout ar detekti planedennoù pelloc'h diouz an douar eget gant antennoù all. Ha gelout ar detekti planedennoù a ven gant an douar diez da detekti modal, an eus forzh peseurt sked e vefet ar stereden. Ar gwella a vefe ar sellout ur blaneden war eeun. Ne gav ket deoc'h ? Ya, met penaos en ober, pa vez ar stered diez da ar sellout deja a milionoù pe miliardou a vechous ket usor eget o flanedennoù. Ret eo kuzat o goulou gant ur benvek an vet koronograf, simple benaen, a-raok ar sellout ur stereden e vez lakaet un disk en teleskop, dibabet event evit klota gant skeudenn ar stereden ha kuzat an eil. Bevennet eo resister an teleskopou gant straful an atmosferen. Evit tala outa ez eus bet di oroet teknikou optik a zasaus. Distuma melezour pe melezourioù un teleskop, en amzer real evit reiz ar skeudennoù.
A setur skeudenn eus Neptun evit gwelout evit justet an optik a zasaus. Un technigal a c'heller implijout, an interferometriez. Boda a kenveria ar skeudennoù da stumet gant teleskopoù disheñvel evel ma zafen da ober un teleskop divent. Gant an interferometriez eo deuet ar skiantourien a benn da zielfennañ atmosferen un exoplaneden. Muzulia ez tou, a kompren eo ur gorventenn vras warniz o ken. Setu, kalstra a chom da lavar o troaz, met an ebeutañ eus gwelet un diveradenn eus an entennoù evit detekti exoplanedennoù. Pez a chikour o ac'hanom da gompren gwelloc'h an olvet a piv war da gavout buhez er-maez ur planedenn. Ken ur vechal neuze, war an douar dermni, met en ur video all. Ken a vo.